Garo Hills Autonomous District Council-ni CEM Rakesh Newar-ko ra·galchina Garo Hills gimikon jegali jingjengatanirangko dakengon Dadenggre-o donggipa nangrimgimin NGO-rang, jekai GSU, FKJGP, GSMC, ADE, ASWA, FAF aro gipinrang nangrime CEM Rakesh Newar-ko jegale namnikgijaniko mesokna uamangni bimangrangko tarie da·al salni bako Dadenggre bajaro so·e galaha. Unbaksana da·aluoba namnikgija jegalaniko mesokna kantasana dokan bajarrangko chipate namnikgijaniko mesokangaha. East Garo Hills ajao da·al salni bako ge·sa workshop-ko Project Star-ni ning·o ong·atangaha. Tom·anio local MLA Marcuise Marak tom·anio mongsonggipa sokgipa ong·e workshop-ko a·bachengate on·angaha. Workshop-ko ong·ataniara re·baenggipa AB aro UB constable-na porikkarangko sena gita chadamberangna dakchakanirangko jedakode on·na man·gen uamangna miksonge ong·atangaha. Tom·ani matchotao East Garo Hills ajani Deputy Commissioner Swapnil Tembe, DSP Victor N Sangma aro Anthony Ch Mominko mitele aganangaha aro unbaksana MLA Marcuise Marakkoba program-ko a·bachengatani gimin mitelangaha. East Garo Hills-ni Williamnagarni Nengmandalgre PHC-o da·al salni bako uamangni skanggipa Foundation Day-ko maniangaha. Mande ra·ako man·na krabegipa East Garo Hills-ni DC Swapnil Tembe PHC-na kusi ong·chakbeani kattarangko parakataha. Unbaksana PHC team-rang ba uano kam ka·enggiparangna jemangan kamtangko name ka·enga, uamangkoba mitelataha. Uano PHC dongahani gimin jolni manderangna namen namgni ong·aha ineba DC aganangaha. Da·alni koborrang ianon bon·aha, nisoenggipa sakantikon mitela.